Hey les amis, c'est Sushinix, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo où nous allons construire un bateau pour survivre, tout simplement. J'espère que cette vidéo va vous plaire. Donc j'espère que le son normalement il est de meilleure qualité, puisqu'il faut savoir que j'ai acheté enfin un micro. Et oui, avant je tournais avec un micro casque, sauf que ces derniers temps j'ai pas pu faire de vidéo ou quoi que ce soit, puisque donc vous, heureusement j'en avais préparé en avance, mais j'ai pas pu filmer de vidéo puisque en fait mon son était vraiment à mourir, vraiment, il était horrible. Et je me suis enfin résolue à acheter un micro. Et en fait, c'est beaucoup mieux, ça fait le taf. Donc franchement, je suis assez contente. Donc là, pour ceux qui ne connaissent pas ce jeu, il faut construire un bateau pour essayer d'arriver jusqu'à la ligne d'arrivée où on va avoir un trésor en fait finalement. Donc moi j'ai jamais réussi à aller jusqu'à la fin, donc je suis un peu curieuse. Donc là on va essayer de construire le meilleur bateau possible pour arriver jusqu'à la fin. Moi j'y crois, je pense que c'est possible, donc on va voir si on va y arriver tout simplement. Donc moi je propose qu'on fasse un cube comme ça, je pense en fait. Assez petit mais pas trop non plus. Enfin comme ça, je pense qu'on n'est pas trop mal. Mais moi je vous dis, ça va être un bateau du futur. C'est le pire bateau. C'est un bateau, mais c'est une forteresse. Voilà. Mettez une note sur 10 dans les commentaires, comme je vous l'ai dit. Et c'est parti. Allez. Ok, bah déjà, il y a des torches qui sont tombées. Ah, mais je peux contrôler le bateau, non? Pourquoi je... Ah, je peux pas, peut-être pas contrôler, là. Oh, mais j'avais mis un truc pour contrôler, pourquoi ça marche pas? Bah, ça marche pas. C'est super. Non, mais c'est super. Vraiment, c'est super. Ah, ça commence à endommager. C'est merveilleux. Bon, bah, si c'est le moteur qui prend, au final, ça change pas grand-chose. Il y a les petites carpes. Elles sont trop mignonnes. Bon, ça va, elles font pas de dégâts. Elles traversent juste le bateau, mais ça va. En vrai, si c'est les coffres qui prennent, vraiment, ça va. Moi, je suis au centre. Ici. Je sais pas ce qui se passe. Oh mon dieu. Bon, ça va. Pareil, j'adore cette petite map. Elle est vraiment trop mignonne. Ça va, là, on n'a pas trop d'obstacles. En vrai, là. On prend le bout de bois, là, mais pour ça, on a échappé à lui. Là, à mon avis, on va se prendre les 2 cailloux. Ah non. Ah non, on se prend aucun. Juste le morceau de bois. Ok, donc ça, c'est quoi, ça? Ah, c'est l'énergie électrique. Oh non, ça fait mal, ça, par contre. Oh, comment ça détruit le bateau, ça? Oh, mais regardez, il reste plus rien. Oh là là, mais c'est quoi, ça? Non! Laissez mon bateau tranquille! Ok. Oh, j'ai perdu tellement de trucs. Vraiment, il me... Oh là là. C'est catastrophique, ce qui se passe. Vraiment. Les pieds électriques, là, c'est vraiment horrible. Écoutez, je me prends toutes les morceaux de musique. Franchement, un plaisir, quoi. On arrive au cinéma. Oh là là, les trucs de cinéma, franchement, ça, c'est abusé aussi, hein.
Oh là là, mais ça par contre ça fait pas mal, mais ça nous fait... Ouais. Ok, bon bah écoutez, voilà. Je vais même... Mais je vais pas réussir à avancer, c'est quoi ça? Je suis en dessous. Mais c'est catastrophique, c'est catastrophique ce qui se passe. Vraiment. Non, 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 arrêtez de m'en balancer là, c'est bon, ça va 2 minutes. Je l'ai même pas touché en plus, c'est bon. Il me prend tout là. En plus, les tickets, les machins. Oh, allez hop, ça me refait sauter. Ça va. Non, mais jusqu'au bout, hein. Ok, c'est bon, on est dans les trucs des alligators. Oh non, il y en a déjà un qui vient pour me croquer. Il y en a 2, 3, 4, 5, 6. Non. Mais je prends tellement des dégâts, c'est un truc de dingue. Hein. Et c'est quoi mon bateau? Regardez comment il tient. Les crocodiles, ils sont tous en train d'essayer de me choper là. Vraiment, Non, laissez-moi tranquille. Non, mais qu'est-ce qu'il fout là, lui? Il s'est perdu. Il s'est perdu. Oh, ça en dommage. Oh, j'ai plus de cheveux. J'ai plus de siège. Ouais. Ah bah, super. On était à la mer en plus. Vraiment, il reste à chaque fois 2 étapes. J'en ai marre. Est-ce qu'on réessaye de faire tout seul ou est-ce qu'on essaie de rejoindre un groupe? Là, ils sont 3. Hein. Attendez, je vais essayer de postuler équipe. On va essayer de demander à... On va leur demander. Venez, acceptez-moi s'il vous plaît. Personne me veut en fait. Tout le monde s'en fout de moi. Vous allez passer sur YouTube. Ils sont trop contents, ils vont passer sur YouTube. Donc voilà. Petite dédicace, voilà, si vous passez, si vous tombez sur la vidéo. Voilà, pas de soucis. C'est mon rêve. Voilà, c'est mon rêve. Bah voilà, j'ai réalisé le rêve de quelqu'un aujourd'hui, voilà, en allant sur ce bateau. Vraiment, c'est banger. Donc on va masquer le chat. Donc, voilà. Donc, dites-moi. Oh, mais c'est un bateau de malade, vraiment, je suis choquée. Vraiment, c'est un truc de dingue, vrai. C'est un bateau du futur, vraiment, j'adore. Donc, vraiment, salut à tous. Salut. Voilà, vous allez tous passer sur YouTube. Voilà. Voilà, je sais pas si vous tomberez sur la vidéo, mais en tout cas, voilà, vous allez passer sur ma chaîne. Donc voilà, petite dédicace à ces gens-là qui ont bien voulu m'accepter dans leur bateau. Et voilà, franchement, grosse dédicace à vous si vous passez par là. Ok, bon, asseyez-vous là, on doit aller tous dans le bateau. J'adore son bateau, vraiment, il est banger. Ok, je peux pas m'asseoir? On avait possibilité de s'asseoir avant. Bon, attendez, pourquoi je peux pas m'asseoir là? C'est quoi le délire? Ah, l'autre elle est morte. Bon, alors là c'est parti, on rentre avec les poissons. Attends, on va aller... Let's go se suicider dans la Seine. Force aux sportifs qui vont traverser la Seine lors des JO. On a réclamé 16 pièces, je vais revenir avec eux. Voilà le bateau qui se nomme le Golden King. Oh voilà, incroyable nom de bateau. Bon, alors, nous, on va éviter ces messages très bizarres. Voilà. Bon, dédicace à tout le monde sauf à ce mec bizarre là-bas, cette énergumène qui veut que je sois sa meuf. Et Roblox, même Roblox ne l'aide pas, Roblox lui a dit non. Roblox ici lui a dit non, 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 je ne veux pas. Nanana. Ah, y a pas de... Mais par contre, j'adore les petites lettres qu'ils ont mis, vraiment, c'est incroyable. Bon, quand est-ce qu'on y va, là? Tu as compris? Non. Oh non, je suis désolée, hein. Vraiment, je suis désolée, mais arrêtez, vraiment, ça sert à rien. Voilà, ça sert à rien. Alors, quand est-ce qu'on part? Ah, ok, bah j'avais pas prévu que ce soit aussi rapide. On a perdu notre collègue! Non! Non! Bon. Non! Au secours! Non! Non, au secours! C'est une blague. C'est quoi ça, là? Alors, on va se suicider puisqu'il nous manque notre capitaine de bord. Cette partie, c'est vraiment de n'importe quoi. J'étais censée... Alors, on va aller chercher où est-ce qu'il est. Ok, voilà. Où est-ce... Ah, il est là. Je vais faire une petite parenthèse quand même. Si jamais, voilà, ça peut arriver, tout ça.
Si jamais, voilà, enfin ça m'est déjà arrivé en hors vidéo YouTube, quand je jouais sur Roblox tout simplement. Voilà, moi je préfère être claire là-dessus, ça ne m'intéresse pas, ça ne m'intéressera pas en fait, voilà, je vous connais pas, donc voilà. Moi mon seul but c'est de faire des vidéos YouTube parce que c'est mon loisir, j'aime ça. Je peux discuter avec vous et tout, dans l'amitié, dans la sympathie, mais pas au-delà en fait. Donc voilà, j'espère avoir été claire sur ce sujet. Donc du coup voilà, quand est-ce qu'on démarre là? Parce qu'à un moment ça va 2 minutes hein. Je vais changer mon skin, je reviens. Mais non, mais non. L'objectif c'est d'arriver là au bateau, pourquoi? Non, non. Eh vous savez quoi? Je vais rester dans le bateau. Oh. Waouh. J'ai atterri sur un autre bateau. J'ai atterri sur un autre bateau. Que s'est-il passé? Oh, je suis la reine. Je suis... Attention. Et c'est là qu'il me vire de son bateau. Je rigole si c'est ça. Bon bah voilà, on va en profiter. Ah. Ah bah merci, c'est gentil. Il m'a détaché carrément de son bateau. Pas très gentil hein, le monsieur là. Monsieur, c'est pas gentil hein. Oh. C'est catastrophique, vraiment, ce qui se passe là. J'ai piqué le bateau de quelqu'un. Cette partie, c'est vraiment n'importe quoi. Hein. Franchement, heureusement que j'ai décidé de lancer à ce moment-là. Vraiment, c'est banger. Ok, bah je suis bleue maintenant. En fait, je suis dans Avatar. C'est ça le délire. Encore bleu. Ah, ma chaise, elle est redevenue jaune. Ou elle est deux. Non, ma chaise, elle est colorée en bleu. Waouh. Des cartons. Des cartons. Ah, la peinture, c'est trop stylé, j'aime trop. Franchement, moi, je suis un peu la queen, là, comme ça. Hein. J'aime trop, je suis bien. Ou alors, voilà. Alors, là, c'est quoi, ça? C'est le cirque? Oui, c'est ça, c'est le cirque. Les cartes. Non, là, il y a trop de trucs, là. Il y a les... Il y a trop de trucs, au secours. Help, il y a trop de trucs. À l'aide. Je sais pas depuis combien de temps je tourne, mais cette vidéo est interminable. C'est comme la vidéo Royal Eye, vraiment. C'est la même chose, je sais pas depuis combien de temps je tourne. Et le gars, il a carrément fait une prison. Oh. Mon dieu, j'ai perdu mon trône de princesse. Ok, on est dans les jeux vidéo, la salle d'arcade, avec pizza et... Voilà. L'autre, il a fait une prison, carrément. Je suis choquée. Je savais même pas qu'on pouvait faire des prisons. Et pour l'instant, je survis, hein. Attention, attention, pour l'instant, je survis. J'ai jamais... Enfin non, si on a été quand même plus loin tout à l'heure. Oh non, non, pas ça. Oh non, je déteste cette zone, c'est vraiment chiant. Et voilà. Oh. Écoutez-moi bien, les gars. Si j'arrive à aller jusqu'à la fin en piquant le bateau des autres, c'est un énorme banger. C'est un énorme banger. L'autre, il peut même plus s'asseoir. S'il tombe et qu'il meurt, et que moi je réussis avec son bateau, je rigole. Vraiment, c'est beaucoup trop drôle. Moi j'y crois là, je sais, on peut y arriver, j'y crois, nous y croyons, vous y croyez, on y va. Allez, allez, allez. Moi je suis sûre qu'on peut le faire. Après, c'est je sais pas quoi. Zone radioactive et je sais pas ce que c'est à la fin. Donc, je déteste cette zone, vraiment. Oh non, c'est la zone comme ça, là. Mais les gars, j'ai perdu mes cheveux. Je suis enfermée, j'ai perdu mon siège. Alors, je sais pas ce qui s'est passé, mais j'ai perdu mon siège. Écoutez-moi bien, si je réussis, c'est un énorme banger. Vraiment, c'est un énorme banger. Cette vidéo, c'est une pure catastrophe. Je suis venue pour faire mon propre bateau et essayer d'arriver jusqu'à la fin. Je me retrouve à aller dans le bateau de quelqu'un d'autre, je me fais draguer en même temps. Et ensuite, finalement, je me retrouve à aller choper le bateau de quelqu'un d'autre. Pour l'instant, on s'en sort plutôt bien. Là, ça va, je m'attendais à pire. Les gars, est-ce que vous pensez qu'on peut réussir à aller jusqu'à la fin? J'arrive pas à croire ce qui se passe. Vraiment, Ok, il y a la porte, Non, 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 non. Attendez, on va rester bien dans le coin ici. Non, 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 je refuse de mourir. Je refuse. On est à la fin. Je suis en train de maintenir mon bouton pour rester dans le fond, je vous jure. Je suis en panique. Vraiment, je suis en panique. J'ai tellement peur de pas réussir à aller jusqu'à la fin. Vraiment, je serais trop dégoûtée. Je suis en train de maintenir mon bouton. Enfoncez, les gars. J'y crois. Nous y croyons, Vous y croyez. On peut le faire. Non. Non, les gars, je refuse. C'est une blague. Non. Oh non, je vous jure, je suis dégoûtée.
Bref, les amis, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à la liker, à commenter, à vous abonner. Vraiment, cette vidéo, c'était un pur banger. Je suis dégoûtée de ne pas avoir réussi à aller jusqu'à la fin. Vraiment, je suis vraiment dégoûtée. En plus, on était à ça d'y arriver en prenant le bateau de quelqu'un d'autre. Franchement, j'ai tout fait pour essayer de survivre, mais vraiment, je vous jure, je suis dégoûtée. Donc, vraiment, voilà, n'hésitez pas. Pareil, dans les commentaires, vous dites s'il y a des jeux Roblox que vous voulez que je teste. Il n'y a pas de souci. En attendant la prochaine vidéo, moi, je vous dis ciao ciao!